Nyob zoo rau sawv daws na yom, zaum no ces peb kuj yuav thom nyiaj nyob rau exchange no. Ces koj nkag rau saum uas koj cov nyiaj saum no yom, koj mus saib na yom, muaj tag nrho koj cov nyiaj nyob rau qhov twg ces koj yeej pom ntawm no. Zaum no muaj 300 dollar na yom, 300 dollar muab nyaim tawm los ces nws yuav tawm los na yom. Ces zaum no peb muab nyaim mus rau hauv uas hnab kab paus nyiaj na, ces koj tag nrho ces on na yom, uas nws mus nyob rau hnab kab paus nyiaj li ntawm no na yom. Ces peb los rau ntawm uas peb kab dawb dawb ntawm no, peb los rho 300 dollar ntawm no na yom. Ces los rau ntawm qhov lawv sau tias kab paus tas ntawm no. Ces koj los rau ntawm no na yom, ces koj rho nyiaj tawm ces koj yuav nkag rau qhov uas liab liab tom no na yom. Koj nkag rau qhov liab liab tom no na, koj rho nyiaj tawm na yom. Ces nyob rau uas kab thib ntawm no ces uas cov nyiaj tias koj yuav rho npaum cas kuv yuav muab mus tag nrho na yom. Ho qhov qab no ces yog lub npe na yom, yog lub npe uas koj rho nyiaj ntawm leej twg ces koj muab lub npe ntawd coj los rau na yom. Li kuv yuav rho ntawm no na, ces koj yuav muab lub npe hauv qab hauv no, koj saib ntawm no yom. Cov nyiaj rho ces nws yog uas 1 dollar no tob 22 txhiab thiab 300 kib. Ho cov nyiaj koj tawm ces yuav siab dua cov nyiaj koj rho na yom, cov nyiaj koj tawm ces yog 22 txhiab thiab 800 kib. Ho lub npe rho ces nyob hauv qab hauv no na yom. Ces koj yuav rho ntawm leej twg ces koj rau lub npe rau ntawm no na yom, ces koj los rau lub npe, lub npe ntawm no mas nyias muaj nyias tus rho na yom. Lub npe ntawd koj yuav tsum tso kom thwj os, kom thwj na yom. Koj tso tsis thwj ces koj ua nyiaj mus nkag tsis nkag rau lawv ces lawv tsis xa nyiaj kiag rau koj. Ces thaum uas koj rau lub npe rho tas li ntawm no ces koj rau uas qhov qab hauv no na yom. Ces koj yuav rau los rau, tsis rau los tsis ua cas na, qhov uas thib peb ntawm no na yom. Thaum uas koj twb rau uas cov nyiaj rau ntawm no tag thiab koj twb rau lub npe ntawm no tag lawm, koj twb rau lub npe koj rho nyiaj ntawd tag lawm na, ces koj ntaus rau qhov xoob tawv lawm xwb na yom. Rau qhov xoob tawv lawm xwb. Ces txog qhov no na yom, ces koj yuav tsum tau tawm, koj yuav tsum tau tawm mus tom uas tus laj hab xoom FA na. Tus laj hab xoom FA nws nyob rau lub app hauv no na yom. Ces koj nkag no ces koj khab lob na yom. Nws yog tus twg ces koj khab lob, koj koj dib teg ces khab lob tau ces koj los hauv no, koj los kod kham na yom. Ces koj coj los vas rau, vas tas koj ntaus rau qhov yin yan na yom. Yin yan, koj ntaus rau qhov uas yin yan rau nws ces nws yuav xam lej li ntawm no na yom. Nws yuav xam lej li ntawm no. Ces koj los thaij na yom, koj los thaij qhov uas tau koj ua nyiaj ntawm no na, nws yog qhov no ne. Koj thaij qhov no ne, koj nkag los ntawm no ces koj thaij qhov no, koj thaij qhov no ne. Thaum koj thaij tas li ntawm no koj tawm los na yom, ces koj mus rau hauv koj tus Messenger, koj los mus rau hauv kub na. Ces koj los rau hauv kub na yom, ces koj los mus muab daim duab puas tau koj thaij ntawd na, thiab muab koj tus QR xa rau na. Koj muab koj tus QR thiab muab qhov puas tau koj thaij ntawm no na xa rau hauv kub na yom. Ces tus tswv nyob rau hauv kub yuav rho nyiaj kiag rau koj na yom, thiab koj los khij laib na yom. Zaum no 300 dollar los khij laib tias raug tsawg lab no na. 1 dollar no tob 22 txhiab thiab 300 kib lej thom na yom. Ces koj los khij laib na yom, 22 thiab 300 kib khum rau 300 dollar no raug na yom, 6 lab thiab 6 xees 90 na yom, 6 lab thiab 6 xees 90 laib uas nyiaj na yom, 6 lab thiab 6 xees 90 na yom. Ces ntawm no yog vib thi kas thom, ces nws yooj yooj yim li ntawm no xwb. Yog tias koj tsis nkag siab los koj mam li thab tuaj rau kuv, kuv mam li qhia koj dua na yom. Ces peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo thiab ua tsaug ntau.